E tau te māre o te atua matua tapu o te tapu i ringi tō tāte marae takotu i honei. E tau te māre o te atua tama i runga i tēnei ope whakeke ko tau mai. E tau te māre o te atua te waira tapu i ringi i tēnei huruina tangata ko tatu mai. E tau te māre o te atua te tokotoru tapu i runga i tēnā o koutou, tēnei o mātou e tohono honei. E karaki e tātou, i runga tengu o te matu o te tama me tuaira tapu. I te reo ho mai ke mātou i te atua tēnei tō iwi weke mai nei. Te manu whiri tēnei kua tau, te hau kāinga e noho i honei. Tuku i ho hamana ki tanga au anatakinga me aurani a tanga i runga i tēnei mātou te rānei. Rungu i tō mātou whiri mea kua tau. Me ngā mema pare mata kua eke. Ngā reo o ngā tōranga pū kua tau. Ki te reo ho mai kia mātou e whakatau kau tēnei manu whiri kua eke nei. Tēnā roku, ka tū mai nei roto i tēnei. Nā runga i te karangatanga e karanga hea e ki kone ki rungo ruarangi ki Waitangi nei. Tēnei mātou tēnā tēnei i runga i tau ingua tapu. O ihu paratu ki tō mātou ariki. Āmine. E hoa tohungi a mātou, karati tohungi a mātou. E hoa tohungi a mātou, e tō mātou maku e te rangi, kia tapu tau ingoa. Kia tā mai tau rangati rakana. Kia meti e tāu e pai ai ki runga ki te whendua, kia rite anō ki tō te rangi. Ho mai kia mātou aia nei he toro mā mātou mo tēnei rā, muro o mātou hara. Me mātou huki e muru nei o te hungi hara na kia mātou. Awa hoki mātou e kawai ake whakawaia. Engari i whakorangi a mātou i te kino. Nō hoki te rangatiratanga te taha me te kororia ake. Te himene mā tātou whakāria mai. Whakāria mai, tōri peka ki au, tia whakaoro mea o koutou ngāgo ko te hiningaro ki urungi te mātou te aroha ki te atua. Ki tāngata mo kotai ki tō tātou ariki kia i wharaiti kia mau. Hiu kia koutou ka tō te manake a te atu kāro, a te whatua, a te tamatu wairo tapu, ae nei ake tuna.
E papatu ai raru ai te kakao te hoe pātau ki a koe pa huhu ki te rangi. He rere ki tua o Hawaii. He moana, he māngu tana waka. Ka makawe te patunga te patu o tū whakararo. Kia haka hui hawai au te whakararo. Kia ue te muha, a ue te riri. Hirea te tuatini he kātuku whenua, he haka tauana ngātuai, pati he wā mawio. E te pīhopa tēne ka tuku mihi ke a koe nā au e pātōtō ki ngā watapihi o te rangi. He reo tēnā mo tātou, he urua tūrā, ki rā tōtu tātou matuanu i te rangi. Ka reira tēne ka tuku mihi ke a koe mo te rā huatanga. Turuki, paneke, tumai te toki ahau uie, ai. E ngā reo, e ngā iwi, e ngā hui ngā tāna. Koutou rā, patau mai rā, haere mai rā, i rue te whakau uarangi. Tēnei ko te wāhi i tū mai rā te kēmara ki runga. Ko te kāhiwi, ko te tino kauake rā ki te moana, kā ki te ia, he ruana ngarangi. Oraki nui e tu i honei. Ko te rangi kei roto tangaro e takoto ake nei, koe e tēnā. Ruarangi, haere mai rā. Haere mai rā koutou ki te taha o te awa i putātu rā ki tā peka tēnā ko Waitangi. Ko Waitangi tēnā i puta mai te tahi kōrero o te tātou tupuna whaia a mai kuku. I tōna ana kei raro rā i muri mai a koutou. Ka noho ka tātou tupuna ki roto taua ana raka. Nā tana matua. I tuku ki aia ki a noho ai ki reira. Ko tēnā ko te wahine tapairu. Haere mai. Haere mai ka tangi maari ka te wahine ka aru atu rā tona tangi maru e te moana. Ka huri ki te raki ka tai atu rā ki te rā. O ngā maunga o taratara. Tēnā ki roto ngā taringo o te mātou tupuna. Ia hua takangaroa. Haere mai. Ka kau ki te tai, ka kau ki te tai. Te tupuna. A taka ngā rua, mā rua i tana waka tēte. Ka tai ki te puaha. O kone, ka huri tana waka, ka tai atu rā ki te puaha o te ana. O mai kōkō, ko nai tangi marika ana. Ka pātai ha tō tangi. Ka mei te atu, te hanga o tōku whare he kino. E te atua hua takangaroa, ka hore he kino, he tatau e huri ana ki te whitinga mai o te rā. E reira haere mai. Haere mai ka moea rā ua tahi kia puta ko te rā. Nā te rā ko kāmama, nā te kāmama ko Waitohi. Nā Waitohi ko Ripia, nā Ripia ko Tāpua, nā Tāpua ko Patuane, nā Patuane ko Hohaia, nā Hohaia ko Patuane anō. Ta patuana anō, ko halata. Ta halata ko te awaha, ka moia manga, ka puta ko te kaikōrero ti hei mauriora. Karere te motu haere mai. Haere mai rā koutu ki te wāhi i haina tia te triti o Waitangi. Ko ngā hakaro o ngā puhi, ki hai mātu e mahu ake rā te matua. Tēnā ko te whakaputanga. Te timatanga, i roto e te whakaputanga, ka whāna mai, te tamaiti ko te triti. Haere mai. E ngā memo te pāre maka ko koutou rātou, ko koutou tēnā i tau mai ki runga, i tēnei wāhi tapu o ngā puhi, a te Waitangi. Haere mai. E te premier. Ko koe tēnā e kiri topa, hipnui. Ko te hope nui tēnā. Haere mai koe. A harau i tērā rā, ko tai mai rā, ta tātou. Ka wana tiana rā, o ngā tiganga ko tai mai ki runga e tēnei ākau i roto.
O mātou, tana taima tuatahi ki roto tana tūranga. Ko daia mātou mihi a kea ti ai. Nāna nei, i pīkau te haere mai, i te whakāhua te paumaharatanga o te kuini o Ingarani. Me ta tātou tupuna hoia. A titi whai, ka tāmai rā ua tahi, a toho ki konei mo te wāpoto. Te reira ko koutou i te rānei ko tai mai. E te kauana. E te primea ko koe tēnā ko tai mai i runga i tō kaupapa, i runga i tō tūranga tuatahi. Ko tātou i roto, Aotearoa, tēnei ka mihi a ke rā kia koe tau mai ahu. Tau mai rā ahu mai rā i runga i te kaupapa o te rānei, a te rā arangi a pōpō. O tēnā ko te maumaharatanga o te haina tia, o te tamaiti o te tiriti o Waitangi. Tēnā ko tātou katoa, e maumahara i tau aua i haina tia te tiriti, hei konei, ka tū mai rā, a tēnā o ngā ranga tira, hei te atu tana koro, he iwi o tahi tāteo katana. Mai i tēnei wā ki tēnei wā, whakaroa ana hau, he aha te tikanga o te rapuri. No te mea kia ki tei te waka e tiko ki haere ame. Ki haera i haere tikātura, ki runga te kōtahitaka, te kāwana, a mea tātou ki roto, he ao Māori. Hei ko tātou tēnei, o mihi ake rā kia koutou, haere mai, haere mai, haere mai rā. A tuku mihi kia rātou, wa huri tuara kia tātou i tēnei wā ko koutou rā tēnā. E te tuahine, e te tihai, kaurua ko te kuini o Ingarani, hai atu rā ki taku kingi, a nau e piha, pana teina, a hohepa he piha, a rātou katoa ko huri tuara ki a ngā pui tēnei wā ko hoki. Haere hoki atu rā koutou ki tā gauru. A tai atu rā te kei o koutou waka ki roto o whakapaukurakia. Kia tūtaki ai koutou, takahi koutou ki te one roa tō he kia tūtaki ai koutou ki tō koutou maunga. Putunga o tēnei ao, tēnā ka whakatauatia. Iau piki atu rā koutou te tihi o tau o maungaranga ka huri na wā atu rā koutou. I te tiro tau ipi. I tō whānau, i tō hapu muati takātu rā koutou ki te mātangi reia o mātau. Ka heke ai koutou ki te kāhiwi, karako nei koutou ko panitia koutou ki ngāta tau o hine ni te po. Nā reira ko koutou rā tēnā. Haere hoki atu rā, kia rātou mā whakatā i Waitangi o rātou. Wai hotia ia mātou i te whitinga mai o te rā, a tahi wake nei ko mātou i aru atu rā ngā kapu ai, whakatakataka hia koutou ki te ara tia, te ara whānu kia hoki atu rā. Tēnā o ngā whare o tā wau. Nō reira ko koutou rā tēnei e moe, e moi mai. Ka pihewa mauri hoe hoki mai ngā kōrero kia tātou, e aturanga tira ko koutou ko tai mai. Hori no heke i hona, tēnā koutou, tēnā tātou. Yeah.
e halake ngā pui nahe nahe, e ngā riki a tātou katoa, e ngā iwi, e ngā leo, e ngā mana, e ngā hui ngā tanga. A piti hono ko tātai hono, para nā tau te hunga mate ki a rātau pohuri tuara. A piti hono ko tātai hono ko tātou e nei, ngā mahu e tanga o rātau mahuri nā, e kei huana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ka pai hua, ka pai mana, ka pai tupu, ka pai ora. Ka pai i ngā taonga, ka heke. Ka pai i ngā taonga, ka heke ki runga i a hau. Ka heke ki runga i a koe anora. Ka heke te kaho te aroha ki runga i ngauri whakaheke. Mai wi, mai wā. Kia whakapuha tō waka, kia tere rawa ki tō pā manawa. Te manawa pauri, te manawa kaha. Te manawa Pōwhiri, te manawa tangi, te manawa tū, te manawa tau, te manawa pāmai te aroha, ti hewa mauri ora. Ko te mea tuatahi me mihi au ki te pau kai kōrero o tēne o tō tātou whare, e te waiharoi. I tō tainga mai, i ko whakakike, ko whakarite ke, rua ngā kai kōrero. Ka mea tu koe ki au, e hoa ko koe te tuatoru. No rere tuku mihi ana ki a koe mo tēnei honore, kia tuake. Me taku titiro, e taea, tēnei, tērā ki te tuatu i runga i tēnā tono tā. No rere mihi karuana, e mihi karuana. E te pihopa, tō tātou korowai ata pai, tō tātou korowai manakitanga, pāri ki tia koe i runga i tēnei hui, ngā mihi kia koe. Ngā karakia tapu, ngā kupu tapu, hei arahi ngāti tō tātou nei hui mai te tīmatanga tainua ki tōna whakamutunga. Mihi ranga tirana kia koe, tēnā koe, tēnā koe, tēnā koe. O te mate ke, hoa waihoroi, e haeha te ngā kōrero o te hunga nei. Tēnā te pai, ko koe tēnā he whakaoti wa tātou kōrero. A reira, ko ngā puhi tēnei mihi kaurana kia koutou. Ko te motu tēnei mihi kaurana kia koutou. Ko tātou katoa ngai Māori e mihi ana kia koutou hare. Mei ka tāpiri atu au tēnā e tēnei anau, me mihi au mō ngā sakutai moana, ngā hapu o whanei. E timata e i roto i tēnā pepe hataku. E ahai e sei ka mahara tonu te pinati. Kia mōhio atu e nei katoa, i tēnei tepeha o tātou tonu. No reira ko toke rau. Ko toke rau te tūtei ki te hauna o te pūmaha. Ko rākau mana ki te rāti. E rere nei te krei mana nui te aonga rangatira. E tū mai rā te pāo kōraipo. E anu te mātou. Te mātou. Titiro whakarau ki oro ki tākau au. Te wāhi matara ara tia i e puhi. Te waka tūpuna mātātua e moi maira, e moi maira, e moi maira. E ana kutuku i te Titi papa te uru ki te ngā here nui o Puketi. Pohutu mua ki te moana o māpere. Mihi ana ki Pākinga, whakahoki a mai te ata. Pio te rangi ki runga whakataha maunga. Kei raro ko te awa o Waitangi. Hirere ki pō kāto tika te patu manawa ki i Pīpiri ki Waitangi. Ngāti manu, te māpai. Te kapotai, te māpai. Patu keha ngāti kuta, te māpai. Ngāti torohina, ngāti mau, te māpai. Ngāti kura, te pāpai nā. Te māpai. Ngāti toro, ngāti korowhe, te uri tanipa, ngāti hileira, te tiu, ngāti rangi, ka hoki mai, ngāti kaua, ngāti rāhiri.
Tēnā koutou. Tēnā koutou. Tēnā koutou. O reira hara ke tēnei te tūpotaki. Tēnei hui, I whakataungia, mai te katoa ngā puhi, haere mai, haere mai, haere mai. Te tāku mōhio nā te mea ko tohungia au ki te tūtera anei, tēnā mea pita kore au tūapo. Ko kōrero e taku kōrero te rānei. Tēnā mea kore au tūapo. Te waiho, te waiho. Engari e mihi ana ki a rātou katoa ngā tēnei. Hapa teitei, hapa teiraro. Ko tāku whakawhai, te roto koutou I tērā pare. Mo te oronga, o te iwi. Hoi anu. Mā koutou ke tiri me te hia koutou I whakaora kia te iwi. Naruna tēnā whakao. Hapa ko whai tērā te premia. Christian Aqua. Hapa o hoi kohe te he. O hoa whawhai ki Waitangi Aqua. Ko taku tūmanako, e ori te wako te whakaro. Ko te orana o te tata iwi te tata. Te tēri. I te. Ai re runga I tērā. O re tino roa nātu, nā te mea wera ana kipa. E wera ana kipa. Pai ki te māro. O ene e mau. I te huiki. I hoko nei au I nanari. O re e a mihi kauana. E hari ana. E hari ana. E ngā pēmara. E ngā pēitai, taki ai, I ngara ai uai. Ko e ato koutou haringa mai. Ko tīmata te whakahokia mai tō tātou pā. Ko tīmata ia ki te whakahanga whare ki no te iamata. O rero ko e tāku I tā koutou haringa mai. O rero hoi nara tēnei tuake, te tautoko rā ki tēnei ranga tēnei tuake. Me te puoi ake, maha tonu ngā kōrero, ke te kōrero tāku ai tāku. Hei whakakapi, me hoki tātou tātoa I te tātou kuia I te hoki mārika tātou tātoa kia. Mena kei kone ia, kei kona ke ia, mena kei kone ke ia, ko ia te awangia tātoa. Mena kei kone ke ia, ka kore te ia, hako kōwai. Ko hauko tōna whārau, mātou katoa me kauta. Ko pahi ana tōna rāta. E rātou whakapono mo tōna iwi a ngātou. E rei runga tēnā me waihomatu I kone e tēni. Tātou te kai. Tātou te kai. I ngāti mai. Ko te kai ngata. I mi atu ki e nā kai. Tātou te kai. I kore ki roto I tēnā whare te kai ka pēnea tata. Reira I runga I tēnā mihi kauana. Ka waihona te kireira. Huri ana. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Tēnā rā tātou tata. Te toko toko I whenuku, te toko toko I wherangi, hoki atu kia. Ko te mumu, ko te awa, ko te manihi kai oka, ka kiri whanawhana, parau, I unga parau, I aro ka whaita more, I unga ka whaita more, I aro. Tēnā ko te pau, te pau, korongo, norongo mauri, ora, ora Te pau e kōrero hia nei e tātou e te pihopa. Te pau o te whakapono. Te whakapono tātou ki tō tātou reo. Whakapono tātou ki wa tātou tikanga. Hei kawe. Hei kawe tātou. Nai Māori ki ngā taumata e tikanga kia. Teitei ai tātou katoa. Hapora a tēnā tūranga. Hapora a tēnā tohama. Tērā te pau e kōrero hia nei. Huri ana, tēnā koutou. Tēnā koutou.
Tēnā rā tātou katoa. Anoko noko kaneke neke. Anoko noko kaneke neke. E kite koe te au o toke rau e hōrane. Mehe pipi whorauroa. Toko to te pai. Toko to te pai. Whiti, whiti, ta, ta, ta. Whiti, whiti, ta, ta, ta. Tako to te pai, tako to te pai. E te pihopa, to oti a koe te whakarite, i ngā tikanga me ngā ritenga o tātou hei. O ngā kai kōrero, kei mua i ahau, o oti kei a kaurua, a Hawaii ki nui, a Hawaii ki roa, a Hawaii ki pāmamau te whakaea. Rātou ki a rātou, tātou ki a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E ngā manuhiri, mai te ao tō rangapū, mai te whare pāremata, mai te whare miere, tā pokotia te au erere nei, te au i tae mai ai, te kāwana, te au i tūtaki mai ai, kia patuone, kia wakanene, kia te kaiteke, kia rewa, kia moka, kia hōne heke. Nā reira, takahia ngā tapu ai, e hea no atu te toho maha, e mautonu ana arau mahara, i runga i tēnei papa, o rātou wauata, o rātou moimoea, o rātou whakatumatuma. Nā reire te primia, haere mai. Atu i a mātou i te tai tōkera. Tēnei anō te whakatau atu i ake. Nā oku mātua te ki ko te pepeha hau he pēnei. Mā te atu he tētē kura, hara mai he tētē whero, nau mai, haere mai. Haere mai ngā tuakana Māori o te whare pārenga. Nā whenua atu e nei kōrero, te take, o rakau mātou e pai ana kia toho, ko e tēnei te haura hei mihi mā mātou kia koutou e pakapakangi ana tēnei tarara e tūne. O tira ngā apore o ngā ope tōranga pūkatoa. Mr. Luxon, Mr. Seymour, James Shaw, me tā tātou kahurangi e noho nei. Kia koe tama e Waititi haere mai. Kei kōtata kei nei tō waka mā tātua e oki ana. Nā reira haere mai. Ko tōna pā ko orongo. Ko tōna mana ko tākui. Ko tōna kaitiaki ko te koroki i tūnei ko kipa. Nā reira haere mai. I have just said in our Māori language, the difficulty of having a pōwhiri at this particular hour is that the ministers are shaded, the speakers are baking. Welcome, Parliamentarians, welcome political leaders, actually on both sides of the Malak. No mai haere mai. To the two Chris's, as we said in our reo, many other footsteps, many other words that have been laid on this marae. This marae not only enjoys the splendour of this whare, the history of our nation, but more recently, a whare dedicated to the ethic of service. A whare dedicated to the ethic that was upheld by our men who volunteered to go away in the Māori battalion in both wars. And what better kaupapa is there than the ethic of service to celebrate on this day. Haere mai David Seymour. Ko rāhiri te tumu kei te whare o ngāpuru. Tā rāhiri ko kaharau. Tā kaharau ko taura. Tā taura ko te mahia. Tā te mahia ko ngahue. Tā ngahue ko te wairua. Tā te wairua ko te perenga. Tā te perenga ko toko. Tā toko ko tāreha. The pillar of the Ngāpuhi house, Mr. Seymour, is Rahiri,
who has a son called Kahara, who then has a son called Taura, who has a son called Mahia, who has a child called Ngahue, who has a son called Wairua, who has a child called Te Perega, who has a child called Toko, who has a child called Tareha, Ngāti Rehia. Here's your uncle. I suggest that you consult with him. Nā reira, Mr. Seymour, we read in the paper you come from Ngāti Rehia. I've just given you your genealogy. Please live up to it. Oi nā no ngā kōrero kei tēnei taha me te mātou, he nui ngā take ko whakaritea hei whakawhiti hei te roanga o te rā. Ko riro, ko koutou he whakautu mai, kei konei ngā mātua hei tuitui ngā kōrero e ngā pau ngā mihi a koutou. As I said in our te reo, welcome to all of you, the parliamentary community, the leaders, the supporters, in this particularly auspicious year. I shall see you at the end of the year. Kia ora koutou katoa. Leader, por atu ki a ratu, tātou ki a tātou, orators. We have now finished, and our mātuas will tie it up when you, the political orators, has finished. Nā reira, tēnā koutou, tēnā tātou, kia ora tātou. Shame. E wasi, kai te tiri atea ki te whare ni, ki te kaki o tēnei whare. Kai te oki atu ngā mahara ki taku pāpā, kia hori. Ki te tāwaru, te whakātu hia mai nei, e kaki mo tēnei o tātou whare. Hoki atu anu hoki ngā mahara. Ki ngā rangatira, te whare o te pū ngā were, me te ururu. Kei ngā tiriti pūkohu tai o pōneke. Kia tāpira nā ngata. Te pueretanga mai o tēnei whare o tata. Ei whare mā tata. E whakawhiritanga mā tata. E whakatōpūtanga mā tata. Tangata whenua mai, tangata tiriti mai.
E nā tātou i tā tātou marae tēnei rā. Āronga tau nā kōrero. Tō tātou whakaeketanga ki runga i tēnei ngā o ngā marae. Ai te pai tēnā koutou. Tū kotahi te puna roi mata. Te reo kotahi o ngā puhi. O rātou ki a Andrew Little. Ki anaru te pakuni. A se, koe hoki tō moi moia. Kia kotahi ai te waia tā ngā puhi roto i o whakahaere katoa. A se, me te atahua o te rangi i waiata. A se, ko te mate ke. Mena ko te tena noa. Ka frete mai te waiata. Mena he soprano noa. Ka frete mai te waiata. No reira, koe hoki te hia anaru paku, koe hoki tana kōrero kia koutou, kia kotahi ai te waiata. Ia e takahi nei ki roto i a koutou. Kia ka, kia au, pai ake te waiata frete. No te mea, koe hoki te ahuatanga, angai tātou te iwi Māori ko tōna mana, kai tēnā muka, ko tōna mana kai tēnā muka. No reira, e ngā kōhaorau o ngā puhi, kia kahara kia koutou. Kia kahara kia koutou te whakararueru tēnei whare. Wena haki tā tātou mai. Whakararueru tēnei mai. Ko te kōhaorau e kōrero hia nei, takahia mātau i te whenua, e Shane, he au ko te katoa, te PGF ka tai mai ki roto i te taitokera. Me pēnei e pēa taku kōrero. E ngā pui, rori kōhaorau tēnā koutou. E pēra anō te waiata Rob Uaha, e whakarongo nui nei a Highway 35. Huta no i te ao, kare te ao mohe, anō rā te kanu o te naruri, a te Highway 35. Nore, he mahi nui kei mui te aroaro e hika mā, ara, Ming Foon, te rapea, kare a ngāti pro e pe e utu ana reiti, ona tāke, koe hoki, poharu katoa naruri i roto tai rāwhiti. E hika mā, roatau ngā kōrero, rā te pāpā nei a pita. Te koe kōrero porotiki ki runga i tā tātou marae. Te rapea me kōrero poropiti. Ka tiki ake au i a papahuri hia. Me te tapu o tēnā tibunu. Krau. Ona mahinga katoa. O tōna ite, kia mohi. Ke tōhia mai tōna iwi. I ngā takahangi. A te kaiapu. Tōna hoa haere he nākahi. A te nākahi anu hoki. E are ia tātou pēra no ia mohi. I ngā iharaira. I whakawhiti ana i te waifero. O e hoki. O tā papahuri hea titiro ki te ao. O rere ngā hurai tēnā koutou. A te nākahi tēnā koutou. I te ui te rākau o honu. Te rākau mau ki te ringa. Are te rākau mau ki te tarau. Tare anō ki kōrero pēra no me he whanāpuni i tēnā tangata. Ara, tāna hoki, i kitea mai, i te auahi tūroa, e rere mai rā i te rangi. E whakātu nei ki e, ngā huatanga, e roto i te kōpū o te wā, e pehi nei i a tātou. Ko ngaro te rā huatanga i a tātou i hikanga. Ai te titira atu a tā tātou, i tā tātou ao pēra anō i te Pākehā titiro. Climate change. Mera tare tātou te tini, te climate hara tātou i te atua. Engari me tini wā tātou ake mai. Me pēra pēra taku kōro. O he nui, ka tare tātou te tini i te climate. Ka mutu atu e nā kōro. Tā papahuri hea titiro. Te rangi. Kei hea rere atu. Kei hea ngā tāng. Kei hea ngā tohu. E rano i a papahuri hia. Tohu nei ki a tāta. O tōna whai, o te mana motu hake me te rangatira tanga o tōna iwi. O rere ngā hurai, te nā kūteu. Karanga mai mihi mai, i ngā toenga o ngā tamariki ai haraere ko tai mai nei tēnei.
Ai Pōwhiri hia. Karanga mai ki a te toeroa I kariki. Karanga mai ki a te kōti arikirai. Karanga mai ki a hepe tipa. Kia te rua ke nana. Whakawhiti atu rā, ki roto o te tae, auru. Me te kaitā o ngā poropiti Māori. A te ua hau mene. A tohu. A te whiti. A mere rikiriki. A te marei kura. A wirumu rātana. Karanga mai mihi mai, te taitama tāne, o tai mai nei tēnei. Whakawhiti atu rā I te awa rau kura, karau kawa. Kia te mai haroa. Te wai paunam. Whakaeke mai nei. I rungi tēnei o tātou marae tēnei. Kai ake rā, te pūaha o Waikato. Kia tāwhiao, e ngā tongi katoa. Whakawhirina ki nei te iu. E hau tū tonu I te kaupapa. E roko hangatanga mai o te kotahitanga. I roto I a koutou, I a pera hamataonu. Na papahuri hia tō mai te ngākahi, ki runga I tā tātou marae. Ko te rita o te ngākahi, kia ngai tātou te iwi Māori, he tuna. He tuna. A pera hamataonui, ka tō ia mai ko te pūngā werewe. Āna hoki e kia nei, e te mohe o tātou nā kōrero nei, ka uaka rā te tiriti o Waitangi uhia ki te haki o Engare. Ngari me uhia ki te kahu Māori. E ngā pui, e kore whakarong. O te pūngā were. E kai tiaki mo tōwhare. O tērā whiu ki runga I a tātou. E hara ki runga I a koutou no, ki runga I a tātou. E iwi Māori tēnei. O te pūngā were o te kaiapo, kei roto I te whare mahara, kei roto I te whare o te wairi. Te pēra pēta kukoro. Aneira, hei wānanga mātata. Hei wānanga mātata. Hei reira tonu tēnei pūngā were. E kuhu nei ki roto I a tata. E tai kuhu, e tai huna. Pera noi te taniwha e kōrero hia nei āpere amataonui. O nani o e hiriwa he kaura. Tō nakai he whenua. O e mataku I te hiriwa me te kaura. Pare kau e tukuna he atuatanga mō. O e hoki te mate. A tai mai te whare o pōneke. Kōrero piuta. Kōrero kapa. Kōrero konga. Ngai, kei roto tātou, kei roto tunu tātou a tātou tāngata. Te pohara. Ana, tiki nā ke tātou I ngā kōrero, a ngā poropiti Māori kei rere ke te oranga mō tātou. Tō reira, o tae mai te nākahi te tuna, pūngā were. Kei hea te namunamu. Tuku nā tōriri ki raro I o waiwa. Ka noho a Pākehā, a pōai a Pākehā I rangatira mō. Tāria te wā. A kakati te namu, ngā rārangi. A te tiriti o Waitangi. A tahi, a rā no tata. Nā waipuke nei. Nā waipuke nei. E waipuke nei o tātou tāngata. Hea te hua, ka tipu mai roti I te waipuke, he namunamu. O te namunamu te kai mo te pūngā were. O te tuna, a kai te pūngā were. O rere ngā tuna, o te tai tokerau, e nā kuta. O tai ke te wā. E rano I taku hā tēnei, anei. O te wā tēnei, ko tai ke te wā. O tai ke te wā. Me tahia o a tātou whare. A tātou whare. A tātou whare. Te pūngā were. O tainga katoa te namu I ngā rārangi a te tiriti o Waitangi. O te waipuke, kei a tātou ngā tuna, I te nākahi.
Anei he wānanga mā tātou i kama. Ana, o kororo mai koutou, kau e kororo poro tiki, me kororo poro piti tātou. A te poro piti tātou e arai. Nō reira, kāti ake, e hikama. E nei rā te mihi atura ki a tātou. Ka mea kai te poheo ki wēnei kororo. Ana, whāngai heo a tātou tamariki mokopuni. Kia ngā ware ake wēnei kororo ki rungi o tātou marae. Tēnā koe Shane, ka nanake au, ki te ati a koe hei te mutunga tau. Ai, e te kawe anu hoki, i te āhuatanga. O te nui, o te mana, a ki roto i tēnei whare. Ko te nui, heta. Turuturu no mā te mua, te koro mā te tātou whare. E rongo nā pakitara o tēnā whare i tā tātou reo. Te haruru, te haruru. Ana, o ia te tai. Tore reo kukuia. Reira, tēnā koe. Ngā pakeke o tēnei marae o tātou. Karanga mai, mihi mai ki tō iwi Māori ki whakaeke mai nei tēnei rā. Wai ho, o te tiriti o Waitangi, hei mana mā tātou, e whakaputanga, e ara i a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, te ora tātou. Tipu e reha mo ngā rautoa, o arahinga tō iwie. Tō ngā kau ki ngā taonga o tipuna, tō airu ki te hariki. Ia koutou katoa e te rangatahi, te oranga mo te ao katoa. Ia kaha kukurita, te mana o te hariki. Because you're magic people to me, you're magic people to me. Hold your head up high, let your voices fly. I'm proud to be Māori. Because you're magic people to me. You're magic people to me. Hold your head up high, let your voices fly. I'm proud to be Māori. I'm proud to be Māori. Proud to be Māori. Kia ora tātou. Te ranga tira o Parramatta, tēnā koe, tēnā koutou. Te ranga tira o Ngāpui, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ko whakataha, toku maunga, ko matātua, te waka. Ko Waitangi, te awa, ko tōwhara, te marae. Ko Ngāti Rehia, te hapu. Ko Ngāpui, te iwi. Ko David Seymour aho. Nōku te onere anō. He kōrero ki kone ki Waitangi. Koine, tētou kouwharinga hoti. E moihio ana e ka nui nā kōrero rero mō te tiriti. E manua nui, ana tō mātou pāti, ki enei whainga e toro mō te tiriti. Tuatahi, ki a maimotia te reo me te ahurea Māori. Tuarua, ki a whakatika nā hapa o mua. Tuatoru, ki a ore te ai te ahe atu o nā tamariki katoa ki a Hua Waitia. He maha nā mahi mō tātou katoa ki a tutuki. Ki oku ne whakaro, kore rawa e whakahainga era whainga. Engare, ka tautuhetia te ara he whakatutuki. E ai, ki etahi a kororotia ana te tiriti, mō te hononga o nā tangata e rua. Tangata whenua,
me te tangata tiriti. Ka hore mātou e whakapono ki te whakawehe tangata, nā te mea kore tēnei e tūtuki. E ai, ki tō mātou pāti, ki te tere tō mātou anga whakamua me noho nā tangata katoa ki raro i nā tangata katoa rite tahi. E whakapono ana mātou ki te tino rangatiratanga o nā tangata katoa ki raro i te mana whakahaere o te kawanatanga. I roto i te whakaro, he waiho i a mātou ki a noho motohake. E whakapono hoke ana mātou ki ta ahutanga au kiko i ko atu i nā taonga. Kati koa, tera pera i tō toku hia nā kaihana te riti i tō mātou pāti. Tera pia ka whakahe e tahi, engare hi pai teira. Ko taku pāti ki nā tangata katoa, ki a aro nui e tātou ki te noho orete, ki a koua e whakawehe. Aku mihi, ki a tātou katoa, mō te tau ke te heke mai. Nō reira, tēnā koe, tēnā koutou katoa. Tēnā tātou katoa. Kia ora. Ki te aihia ko Waitangi Ankara. E raurangatira mai, e nā iwi kāranga mai. E nā pai maunga o te tai tokarau, kāranga mai. Kāranga mai ki nā tōranga pū, koe heke mai ki kunei, ki te whakanui te kaupapa o te rā. Kāranga mai. I tēnei wā, e poto noa ihu taku tū. Ki te tautoko a ki te whakataki, te rangatira, o te pāti nahinara. Nō reira ka nui te mihi kia koutou, mō tō manaaki kia ia. Anei, te rangatira o te pāti nahinara, Christopher Luxon, kia ora mai tātou. Inga mana, inga reo, inga iwi, raurangatira mā, tēnā koutou katoa. Te tino mini, ki te mana whenua o tēnei rohe. Mihi mai. E whare etu nui nei, tēnā koe. E wāhi whaka hira tēnei mō Aotearoa. Ka huri nā whakaro, ki nā mate, moi mai. E honga ora tēnā tātou. I say good afternoon and thank you to Ngā Pui and the iwi from Te Tai Tokerau and also the Waitangi National Trust for hosting us here to mark the 183rd anniversary of the signing of the Treaty of Waitangi. It is a great privilege to be here in my first time as leader of the National Party and on this hallowed ground, this very special place, the birthplace of our nation. And I do want to begin by acknowledging the significant Māori leaders who have passed in the last year. We remember Joe Hawke, Sir Toby Curtis, Moana Jackson, Dame June Jackson, Sir Wira Gardner, Dame Aroa Rereti Crofts, Ricky Houghton, and most recently Tita Whai Harawira. It is also appropriate to acknowledge the passing of Queen Elizabeth II, who came to this place several times.
But today we reflect not only on the treaty signing 183 years ago, but on the progress that we have made towards that noble promise of He iwi tahi tātou. Together we are one nation, or what others have often called belonging together differently. 183 years ago, Cook sailed south from and 7 decades after Cook sailed south from Tahiti, Crown and Māori came here to sign the Treaty of Waitangi. And we know that they likely had different understandings of what they were doing, and we know that in the years that followed, the promise and the obligations of the treaty were not upheld by the Crown. But on the 6th of February 1840, William Hobson and the chiefs assembled here at Waitangi, people just like us, and they were trying to navigate their way towards a united, stable, peaceful and prosperous future, believing He iwi tahi tātou, together we are one people. Now they left us with a challenging and imperfect but ultimately inspiring document. But we as New Zealanders throughout our history have always had the courage to name, to wrestle and to identify the challenges that have confronted us. It's one of our greatest strengths. And part of the story of modern New Zealand has been our struggle to understand the intentions of those who signed the treaty and to decide how we could act as a result. And for all the pain that that process has entailed, there is no doubt that we are a better, more open and a more tolerant country as a result. The treaty settlement process is something that I think all New Zealanders can be immensely proud of, because it's required a generosity of spirit from both iwi and the Crown. No other country has attempted to right historical wrongs or to undertake a national reconciliation project like this as we have. And while I appreciate that some people will never support treaty settlements and others will feel perpetually disappointed by them, most New Zealanders can see that settlements have been a genuine best endeavour to put things right. They have enabled the Crown to address long-standing grievances and its failings since 1840, to restore its honour and to commit to a future relationship with iwi. And settlements have also allowed Māori to look forward to the future with confidence, laying the groundwork for iwi to become financially independent, forward-looking participants in the future of New Zealand. But it is critical that the Crown lives up to and keeps its commitments as part of these settlements. The National Government will continue to do just that. But as Chris Finlayson has said, every treaty settlement does what its name suggests. It settles claims, not temporarily, not for several generations, but forever. And one of the great merits of settlements is their fullness and finality and bringing an end to historical grievance. In 2040, New Zealand will reach its bicentenary, and it provides us an opportunity to think about where we've come from and where we're heading to. And I would hope that by 2030, we could complete treaty settlements with all iwi that are willing to settle. Then it will be possible to declare that the tremendous national reconciliation project of treaty settlements that began in the 1990s is complete. But I also acknowledge Ngā Pui have worked so hard on their own claims, and there is much for you to digest with the recent findings of the Waitangi Tribunal report. And I want you to know from our record at National, we will work faithfully with you on a settlement. As I've gone around the country, I've been so impressed by commercial ventures of Māori in the Māori economy, and I know that I wish more New Zealanders could see that success and see those stories of Māori being invested in our cities and our towns, because they are using those investments to grow their economic base, to support their people, to protect the environment and to rejuvenate their culture. However, treaty settlements are ultimately just one part of the improving economic well-being for Māori. Ultimately, the economic situation of Māori rests on the same platform as the success of all New Zealanders: education, entrepreneurship and employment. But when the prices of everything have gone up faster than wages, when food prices are the biggest we've seen in a long time, when recession is risking bringing unemployment, Kiwis from all walks of life, Māori or non-Māori, are going backwards. And therefore, when you ask Māori what you want and what they want, their concerns are in many ways the same as issues that face all New Zealanders: how to reduce the cost of living, how to grow incomes for all, how to restore law and order, how to deliver better health and education. So together we have lots of work ahead of us to solve some of our biggest challenges, but also to realise some massive opportunities we have too. We do have the best country in the world and we have endless potential. We have everything we need. We have determined, creative, passionate people who are the world's best. And we're all connected, we're all mutually obligated, we're all invested in each other's success because we're in it together. And despite the challenges, by working together, Māori and Crown have built a mutually beneficial
enduring relationship built on trust and respect. A national government will continue that. And I think our experience over the last 183 years should give us tremendous confidence that we can and will do well in the world. Because in the last 183 years, we have got many things right. We started on the 6th of February 1840 as a little experiment, and look at us now, a 21st century success story able to tackle the challenges that come our way. I know we can do it. E iwi tahi tātou, together we are one nation, ngā mihi. Nō re rā, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tia ki te whai o, ki te tai o, tihe, mauri o rā. Tā toko katoa nā kōrero, nā kōrero poro tiki, nā kōrero poro piti, anei anō nā kākariki, mō nā kōrero pūtai ao. Nō reira, nā mātanga mātauranga, rangahau mai ruti nā whare wānanga, tēnā koutou katoa. E te pihopa, tēnei te mihi tiki a koe, rawa no i patoto ki runga te matapihi o te whakapono. Te tumanoko nei i kaha te matua nui te rangi ki te are taringa ki tōtono. Kia murua nā hara o tēnā kaitōranga pū. I roti nā ahuatanga o te kōwhiringa tau. Ko te manoko nui, kia kake enei ki te anaheretanga o mātou nā kākāriki. Tōna pononga e noho whakaiti nei. Hare ruia ki tōna ingo tapu, no reira, kia tauna manakitanga ki tēnā tēnō o tātou. Tautoko katoa mātai nā kōrero ki te hunga mate, rātai ki a rātai. Ki te whakaroa kia ki nā tipoa te tiroranga tiratanga, e ngaro no ki roti nā ahuatanga o te tau. Ko Moana Jackson tērā, koe anō te tai i ka whakarongo ki ae ona kōrero, me utonu tātou ki te tiroranga tiratanga, i tāmoko hea o tātou mātua tepuna, i wānanga hea ki tau rangatira, anai anō tātou, ko tātou ao Māori, kia kaha ki te whakatira nā iara rā nā kōrero. Taino ki kera whae o tātou titi whae. Kera whae o tātou, katahi no tōna mate i kawa ki runga i te marae. Ia mātou i wane Waititi i tuku nā mihi, me te whakaro ake nā maumaharatanga i wiri nā turi o tēnā kai tō rangapū, Māori mai, Pākehā mai, nā te kaha o tāna mana. I āwha ki tōna tanihana, i āwha i whai muri mai. Nō reira, tērā te ahu o tērā tipo te tinoranga tiratanga, i āwha i te rongo, i āwha i te mate, tiro ki nā waipuki hea, ki roti i nā ara. Nō reira, i ki te mātai ki nā ahuatanga o te heringa o te ahuarangi, i ki te mai tau wai, tuku tērā whai o tātai ki te kopu o te whenua. Kei konei, e no tātai ki nunga i nā pōraru o te ahuarangi, nō reira kia kaha tātai. Tāku nei, ka mehi ati ki tō mātai, minita tō mātai, taku rangatira, James Shaw, kuia te minita i whakahautu i nā ahuatanga o te heringa ahuarangi, ki te tātai. I ki te tātai i ona piki, i ona heke. Puta mai nā hihi o tamanui te rā, kātahi ka āwha, atona ake, ka hukarere. Tērā i rongona e tātai ki roti nā wā. No reira, ko tōna mai, te whakaeti nā tukanga waro ki te kōhauhau, te whakaeti nā tukanga mea waro ki roti te kōhauhau, tērā tētahi wahanga ki tōna mahi. Ko tētahi atu ana mahi nōna, kia chaki me pehe, ka whakawhanake hea i nā āhuatanga ki roti nā kai kauni hera, no reira, nā koromatua, nā kāhika, nā kai kauni hera, tēnā taha, tira ki tēnā taha, tēnā koe, tēnā koutou,
tēnā koe moko. Kia kā ki te whakariti nā ahuatanga ki roti nā tai, te me iau haere ana ki Waitangi nei, au we, wa pakaru te rori ki te Brindlewansi, haere tipi haere a ki Dāku au. Tata hakori au tai atu. Nō reira, tēnā te awa noho nei tātou, nō reira mehi ana ki nā mahi. I pika hia, James, i tēnei wā, otira kia koutou katoa. Ko tō mātai nei tū, he tū ki te tautoko. Tautoko nā kōrero o te Pōwhiri, tō rātou tono mai kia mātou, me te mea tū, me utonu ki te reo, hara mai ki te kōrero ki te tautoko i tēnei Pōwhiri, me u ki te reo, ko tahi anō te kai kōrero. Nō reira, tērā te take kai konei, te uriro roi, e mei ana kia koutou nā pui. Nō reira, e te nota, mehi mai ki tō mātou, mihi mai ki te hekutu. Mihi mai ki te hekutu. Tēnei noho nei ki raro te bāhau. Mihi mai ki aia, tēnei uri o nā tamato. Ona mātua i tūtake hia ki te paremata i te wā, te poro tehi, mo te petihana rimatakau o nā tau ki muri. Rimatakau mā tahi, nā tau ki muri. Anai anō te hua, i whakahare ana tō tātai nei waka mihi mai. Mihi mai ki nā mahi i mahi ana ai ki roti tāna pōtai minita. Mahi rangatira. Chaki o tātai nei whānau i takahi ki rongi nā rekereke o tētahi. I whakarite tētahi māhere ki hāpai atu o tātai nei whānau noho kore kāinga nei. Nō tērā mahi no rea mihi mai. Ngāti wai, ngāti hine, ngāti whātua, mihi mai ki tēnei o mātai i te me no koutou anu hoki kia Huhana Linden. I whakatūtana ringa kia taupatu hia te tūru mo te tai tokerau. Nō reira, nā koutou, nā mātai, nō reira, me mei atu kia aia. He ho haere mō Calvin i tēnei wā. Ho taupatu pia. Hoi anō e te whānau, ko te otinga atu, i roti nā ahutanga o te wānanga, ko tēnei me te oranga mō tātai katoa. Te oranga mō tātai katoa. Anō tātai ki te marae, whawhi kōrero, patu kōrero, hoi anō te otinga atu, te oranga mō tātai katoa, no reira mihi ana huana. Mihi mai mangamoka, ki te mea ka te tai mai reina pēni ki wainganui a mātou, te uri o mahoi, whakarisi tōna ringa, tētahi wāhi ki roti te taki wā te nōta, nō reira mihi mai ki tērā. Mihi mai ki a Darlene Hoff Nielsen, Ngāti Rahiri, Ngāti Kawa, nō nā tēnei ka mihi atu kia koutou katoa i whai wāhi tēnei kia noho ki tō mātou nei rarangi i tēnei wā. Nō era e te whānau, ane anō nā kākareki e kaha ki te aretaringa mai kia koutou katoa, nā mana wahine o te nōta, i hautu ana a Marama Davidson i tēnei wā, ki te taha o James Shaw, ki roti nā āhuatanga o te wā. Ko nā ohorere o te wā, mo te tāiao. Ko nā kaupapa katoa, ko te tāiao. Ki te kore te tāiao, e manaki nei a tātou, kaha tātou, kararu. I mua te Pākehi, ko te tāiao, te whenua, te rangi, e nā āhuatanga katoa. Nō reira, anai anō o whānau no te Pāti Kākareki, hara mai ki te mihi atu kia koutou katoa, ki te tautoko tēnei tokorua nei, i haere, ia te wā, kia Waitangi, kia areare o rate nei taringa, kia hoki anō tātai ki tērā tūmanako, i wārangi o tātai nei mātua tīpuna, e tino rangatiratanga, me pēhe tātou, e whakatūtuki hia, ki roti o tātai nei tukaka katoa. Ko noho paremata, noho Pōwhiri, noho kāwanatanga, ko te mēnui, Māori mā, kia kaha ki te kōrero ki o Pākehā, kia utunu ki tērā o nā manako te tiriti o Waitangi. Anō reira, tēnā koutou, tēnei mātou nā kākareki, tēnā tātou katoa. Apitiono tātai hono, rātou kia rātou, apitiono tātai hono. Tātou te honga ora, pērā ki tēnei o mātou, Elizabeth Kerekere i hoaki tāna kaupapa here ina nai, kia oti nā rihi ka kore, kia hoki atu te whenua ki te Māori. Anō reira,
tērā anō tātai, hare mai ana ki a Waitangi kia mamahara i roa nā kōrero o tira kia mau utone ki te kaupapa. Nō reira, tēnā koutou, tēnei mate, tēnā tātou katoa. Kā te e tōku tupuna e tau hēnare. O whakatūngia tetahi whare kōrero mā tātou katoa, ngā uri whakatupu i te kotahi rau tau o te tiriti o Waitangi. Paranga mai, mihi mai, paranga mai, mihi mai. E te taumata kōrero ahakoa kua riro atu a hiri, e te pāpā e hone, ngai tā wake ki te wao kū, ngai tā wake ki te tua whenua. E mihi atu ana hau ki a koe ki a kūtau o te taumata. Uri tuatu ki a koe e te pāpā e kipa. A wahaina mai e tūtei mai ana rākau manga ki te rāwhiti. Hei pauara takina o te iwi o ngā puhi kua tau nei. E tōku pāpā e kipa. Anā, wa rongo atu a hau i te kōrero, wara mai tō kōtiro, hei mana ki runga i te kōti whenua Māori. Hei, kia whakatika hia i te mahi hea te manene ki tō tāua iwi. Kia tatiro hia ki te kōti whenua Māori. Anā, e ngāti re hia, e mihi atu ana. I nā kōrero ki runga i te marae, o te ahua nei kua mana. E te pāpā e sei, me te pai o ngā mihi whakatau ki a tātou katoa e te taumata. E mōhio ana kua whakairite hia i te tahi āhuatanga ki ngā mahi kōrero me ngā totohe ki roto i te roanga ake o te rā. Kāti kua kotahi mai ki mua i te aroaro o tō tātou whare kōrero e tūnei. Kia anga atu ki tērā whare me te whakatutuki hia i te kōrero wau anō te tahi i reira. Nā katahuri atu a hau ki ngā kahurangi e noho mai nei. Ko whakakingia i te mahau o te whare rangatira e tū mai nei. E mihi atu ana ki a koutou e ngā mārei kura. O kawea mai i te mana tō tāua iwi Māori, tō tāua motu whānui ki runga te marae e tūnei. Kānui tēnei māku e te taumata. Wai no tāku hei whakahoki atu i ngā mihi ki a koutou, wa mihi mai ki te primia hau ko tatu i homai nei. E mōhio ana koutou, o tahi anake, te tangata ka tāia te āta wete e te tikanga, ana e uri no rāhiri. Nā, koina te take, wa wāhi ake a hau i tēnei wahanga kōrero, ka tuku nātu, anā ki tērā whare, kia tūwai e waha kōrero, anā ko te primia tēnā. Ka mutu, ka whakahokia mai ki au, hei whakakapi ake, ka tie o kuranga tira kia ora tā. E ti ti, e ti tā, tēnā tātou, i ngā iwi o te motu, tēnā koutou katoa. Mā te wakatau, ka mohio, mā te mohio, ka marama. Mā te marama, ka mātou. Mā te mātou, pāora. Translated into English, with discussion comes knowledge. With knowledge comes light and understanding. With light and understanding comes wisdom. With wisdom comes wellness. It is a great honour and a privilege to be here today to mark the 183rd anniversary of the signing of the Treaty of Waitangi, a day of significance for all in Aotearoa, New Zealand. I'm very pleased to have accepted this unequivocal invitation to speak to you all today. A day to reflect on our shared history as a nation. A day of commemoration and of celebration. Commemoration of all that has gone before and celebration of all that lies ahead of us. Celebration of New Zealand's uniqueness and a celebration of our differences as well. I couldn't begin without acknowledging Titi Whai Harawira and her recent passing. For us in the Labour Party and in the government, Titi Whai has been quite a large part of our presence here at Waitangi over the years, but particularly so over the last 5 years. And I want to particularly bring
the acknowledgement of my predecessor, the Right Honourable Jacinda Ardern, who acknowledged the passing of Titiwhai with a few reflections of her own. She recalled Titiwhai leading her onto the marae and sitting with her and providing a translation of what was going on. As Jacinda noted, it wasn't so much a direct translation as more Titiwhai's interpretation of what was being said and the merits thereof. We look forward in each of the last 5 years to coming to Waitangi when we were able to gain Titiwhai's judgment on how we'd done over the last year, knowing full well that if we'd not met her expectations, that she was going to tell us. And so we miss her here this year. We acknowledge that 183 years ago, people gathered here to do something very, very bold. To chart a course forward, not via conquest, but via working together. It was a course that was not always therefore followed. We acknowledge that in the history that has passed since then, there has been too much misunderstanding, too much mistrust, and far too many broken promises. But we keep returning to that notion of working together, and we come back every year to renew our shared commitment to working together for the future prosperity of everyone who calls New Zealand home. An important part of that is confronting our own history as a country. But we shouldn't just do that on one day of the year, we should do that throughout the year as well. I'm very proud to stand here as Prime Minister, but I'm also proud to stand here as a former Minister of Education, and particularly proud to reflect on one of my most proud achievements in that role, ensuring that Aotearoa New Zealand history will be taught in all of our schools to all of our young people. It is well and truly time. I reflect on my own upbringing in Lower Hutt, down in the lower part of the North Island, not far from the Waifatu Marae, and down the road from Te Whiti Park. We never learned about the significance of those places when I went to school. In fact, the marae was a place of mystery to me, and it was only as an adult that I got to visit marae, not just locally, but around the country. And they stopped being a place of mystery to me. They became a place of welcome, of well-being, and yes, of debate and argument from time to time. And that's something that I have welcomed, and I have always been made to feel welcome. I first came to Waitangi as a Member of Parliament 15 years ago today. And I had some trepidation in coming to Waitangi because of the images that I'd seen on the TV news of what to expect. And I can say that in every one of the years, I haven't been here every year, but I've been here most years, and in every one of the years that I have come here since then, I found that images that we see on the TV news have never reflected the experience that I have had here on the ground. This is a day of coming together. And yes, it'll be a day of difference, and sometimes some of that difference becomes a little more visual than other times. But it has actually been an opportunity for us to celebrate a very significant milestone in our history 183 years ago. I reflect on the significant journey that I have had and the people who I have watched and the difficult decisions that they have wrestled with during that time. And I think particularly about the treaty settlement process and those who were courageous in initiating that process and making some of the difficult decisions along the way to ensure that we continue on that path. Because I believe that the role of leaders is to light the path forward and not exploit the darkness that comes from uncertainty. I reflect on those early days. I was a child during much of those early discussions, and there was a lot of uncertainty. And I reflect back on some of that uncertainty with the knowledge now that there was nothing to fear. And much of the contemporary debate, unfortunately, is still characterised by a degree of uncertainty and fear. But with honesty and with understanding, we can overcome that.
and we can see this process through. But it also must come with an acknowledgement that the resolution of historic grievances is not the end of the matter, that the commitment that we made to working together 183 years ago will endure long beyond the treaty settlement process, and we have to continue to give life to that commitment. That means working together to deal with the challenges that we all face and to secure the future prosperity of everybody that lives here. I will never accept a health system that delivers such inequitable outcomes for a significant proportion of our people. I will never accept an education system that delivers such disparities in the outcomes for so many young New Zealanders. And I acknowledge that Māori young New Zealanders are overrepresented in the number of young people that we are not serving well. We need an economy that shares prosperity for everybody, and we don't have that at the moment. And I also acknowledge that one of the most difficult debates that we have ahead of us is how to achieve a criminal justice system that achieves equity and doesn't disproportionately penalise one group of New Zealanders. Injustices in the relationship between the Crown and Māori are not just a historic artefact. They have a contemporary relevance today, and we continue to feel those. We non-Māori have nothing to fear and much to gain in confronting that. The future prosperity of Māori will result in the future prosperity of all of us. We acknowledge that we won't always get that right, and that sometimes we'll need to continue to discuss and debate, and sometimes things will need to change. But I want to end with the words of Sir James Henare. We've come too far not to go further, and we've done too much not to do more. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.
Nearly 40 years to set the record straight. Because for so long, we thought, many of us thought, you thought, that the words "tu whakaaria mai" meant how great thou art. As you can hear, they are not. But along with many things you have spoken about today, Waitangi offers us that opportunity every year to set the record straight. I hear the words you have said on this marae and the acknowledgements you make about how over these 183 years our nation has deviated from the promise of the treaty. I am here today to remind you that I am in the very same place that we were 183 years ago, and I haven't shifted, therefore I could not have deviated. So the question remains, who was it that shifted? Who was it that moved away? Who was it that has been wandering in the wilderness? And yet, we've still managed to create a nation. But it is not my duty here today to prolong this proceeding. My job is simply to bring it to a close, to invite you to a meal while we reset this marae out there. And I want to pay special tribute to those of you who are sitting behind the ropes. Don't let the ropes say that you are not a part of what is going on this side. And after lunch, you will be invited to cross over the rope and become part of these proceedings. So on reflection of this afternoon, over these last few years, we have been challenged as the keepers of the Māori of the treaty here to allow you, the leaders of our nation, an opportunity to be heard. Because from time to time, you have adjudged that you haven't been given your right and proper place, that we have afforded others by limiting your opportunities. So we try to adjust our tikanga to be able to help you give voice to the things that lie on your hearts and your minds as the leaders of our nation. I can't say that I'm not disappointed that even though I wrote some very clear instructions, they were obviously not clear enough. And I am going to have to go back to my tutors and say to them, teach me how to make the message much clearer next year. Because we're not here to deny you an opportunity to speak to the nation. We are here to allow you to participate in a conversation between the two houses that are represented by this document that created our nation. We don't want to create a debate about these issues. We want to create a conversation. And our speakers on this matter will be awaiting your arrival on the mahau
after lunch. And each and every one of you are expected to come back. Otherwise, next year I will not feed you. And you won't be the first one I have made that declaration on. Because we are used to, on our marae, every time we feed people, they go home. Or they go elsewhere. So I've often said to the bishop, because we feed them, they won't stay to the service. So we will move the service up first, then we will feed them. Don't make me make rules like that. Enjoy the hospitality that will be afforded you after these proceedings, and then come back and let's complete this and allow us to hear the houses of government, of the Crown, speak with the House of Māoridom. And we've done this so that we could address that funny little anomaly you seem to think we had when our nation was led by women. There still is. I'm here to remind you. And so, you will see that the Māori House will honour that, and it is up to you what voices you bring to that discussion. So, if you've used up all your powder, and my ancestor Kawiti, he knew about conserving powder. But never mind, I won't go back to that part of history. But if you've used up all your powder and you have nothing more to add, then the discussions after lunch could be a lot shorter. But then I'm looking to the left of me. There might be some people who might have added views that we haven't heard. But know that our intent was always to give the leaders of our nation an opportunity, if you didn't get it here, to do their job well. So on that basis, I'd like to thank you for your attendance. E koutou mā, e rāwiri, e kore e mutu taku mihi ki te rārangi kōrero i o Timaia. Ko tā te Māori hoki tēnā. Ka mei ngā tu kau e kōrero i te tahi mea, ka kite ia he putanga ke. Ka kite ia he kōhao ke. Anei taku whakahoki ki tō kōrero mo ngā kōhao rau o te taitokera. Wai hua mai, mā mātou e purupuru. A te tahi rā, kia oti tā mātou waiata, ka rongo koe i te waiata, mo ngā purupuru o ngā puhi. Kia tae e mātou, ka hora tērā waia. Tēnā koe, tēnā koutou, tēnei te heke i honei, whakawhiti mai tātou, kia rongo mātou i te mahana o o koutou ihu, tā kia rongo i te kuku o o koutou ringa ringa, kia tau awhi atu mātou i a koutou i runga i te āhuatanga o tā tātou maumahara e tū tonu nei ki mua i a tātou. Tēnā koutou, haere mai tātou. Tēnā tātou e te haukainga, tēnā hoki koutou ngā manuhiri. Hono tā koe hehiana, kia whakaputangia te reo o wēnei o ngā rangatira o te nation e kōrerongia nei mai a ngā puhi. Kau ai ware, wā mātou rangatira he wāhine katoa. Ore kau i te mea he tāne ana he. Koe ana tāku, kia maumahara, kia mātou, kia ora, tēnā tātou katoa. Haere mai tātou ki te hariru me te kai, tēnā koutou ngā mareikura, ai kore, kia ora.